Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Raquel at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Reynaldo Jose, Nanay Consing, Tatay Uning Dulay, Tisubol, Asinggan, Pangasinan. From Josephine Jose. Shout out kada Sandy Acosta, Jasmine Rivera, Jenny Grace, No to Corrupt, Bernadette Saavedra, kan Dayan K. Rolyoda. Batay, Biteng, Buyakaw, kan Umawan Family, ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, kan Baguio, Benguet. Classmate ko di ta Ilocos ni Frelin Corpus from JD Slug. Jessica, Ginaline, Riza, Rochelle, LJ, Ashton, Lita kan Cabral family ti Santa Barbara, Pangasinan from Priscilla Cabral ti Jeddah. Shout out kadalin Tolosa, Lita Versola, Julie Grace Tomines, Chris Lo kan Nati Agustin, Reyes Gandesa Mabasa, Artikulo kan Padilla family ti Rojas Isabela from Marites Reyes. Linda Astamat ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Noli Andres, Anaya Faith Andres, ti Villa Carmen Ramon Isabela from Dalin Pasion. Makablaawan pa'y da Arnelson Agaluos ken Belmer dita New Gumiad from April Dolnuan. Mrs. ko ani Madeline Milo Lorenzo, Mamang Remy Lorenzo Malana,
Lorenzo family ti Bantay, Solana, Cagayan from Jim Lawrence Lorenzo. Shout out kada Maribel Bowat, Belinda Ramos, Imelda Velasquez, Cuse Alamo, Leonora Bautista, kan Ivy Gutierrez. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Raquel. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Nang runa, dagiti mangbukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May sakmat kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti maikikan biag apadas dagiti dumdumngag, apasig ang makaibati iti adal kan linglingay kada kami adumdumngag. Adamat padas ko akayat ko ang maikan biag, katsapay ko ma tamapilimet ang maidrama. Ilingad naklaangan manang itinagan a Raquel, na ipasngay kandi makelak dito'y Nueva Vizcaya. Nasapa api mo sa iti asawak, gapu iti may sa nga aksidente, kat naibati kanyak ti kakaisuna nga anak mi. Ilingad talaangan manang itinagan apol. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi ka itabtabon day di asawak, manang. Paul anak, umay kamanganan, rabiin, adapay klase minton bigat. Kaslawan ganas ko amangan, mami. Manipod idinalamayan aging ga iti na itabon day di dadim. Awan pa'y limpyo apanangan mo, anak ko. Amangan nog sakit ka iti kastangar aramidam. May kawak namin, mami. Dududwata mo dito pagiginan tayo. Nakaulimag. Mangipasin mo daga talagang awanan day di daddy. Nalabit ka aging galaangan ijay tibiyag ni dadim, anak ko. Awanan ti kagangantil ko. Tunggal sumangpat dito'y balay day di daddy. Irwa mo ti bagim. Tamanipod ita. Talaga adudwa talatan di ti balay. Mami, Basta ikarim kanyak, adi mo baybayan ti panagadal mo. Ituloy ko ti agtrabaho, tapno adda aramatom iti panagadal mo. Laglagi po mga awanan day di dadim amang suporta kadata. wan mami, ikarik. Kumusta kayong nga ginarakel? Kastoy papang, medyo marigatan di apo ko iti kaawanan ni daddy na. Talaga nga iso tinakaro ang apektaran. Tanasingid da unay iti daydidadi na. Ikagkagumaak nga rot nga andingayan papang, tapno mairwaman at talaga adudwa kami itan. Apay no umakar kayong nga ginay di balay. Taiso pa iti pagabang yu iti dayto nga apartment. Laglagi pa nga awanan ti katulungam anak ko. Ti bagimlatan tinamnamaan. Kabaalak pa'y mat papang. Sigurado ka, iha? Ibagamlaan no na ti kasapulan niyo nga agina. Ta nakasagana kami at tumulong kan ni mamangyo. Uwan papang, di ka agdanag. Agkamangak at talaga kada kayo. No saan konton akabailan. Pagmanta nakapasyar ka dito'y balay, apo. Lolo, mabalin ka ti atituyak pa lang iti sumagmamanungal daw. Apa hindi mamim. At nangamin atindaran na seminar, lolo. Iso ngayon baga na tituyak pa ilang kabayatan ti kawan na. Ay katuon, apo.
Rumbang lang nga dito ka. Ta narigat may saka iti apartment niyo. Agyaman nak, lolo. Sa dino ay ang amin ti papanan ni mami. Ije ka na Cebu, lolo. Sige. Dito'y kapay. Tapno umiliw matkan ka ni lolam. Sigurado maragsakan dahi jay apang manamadanon na ka dito'y balay. Napanan namin ni lola. At dalabi iti nasikaso da iti gayom na apo. Itay pa'y arimuar. Iso ang mamatya ka madamdam malaeng at dantun dahi jay. Umay kay di kusina ta agpay sagana kiti merienda kan ni Maria. Kani bagamata na nati kayat mo asidaan ninton rabi apog. Ta iso ti ipaluto ta. Wen, lolo. Ay, agyaman nak, nalpas matlaangan ti seminar. Makaawid tayong matlaangan. Talaga magagaran ka nga agawid Wan, imbatik lang amin ti anak ko kada lolo kan lola na. Sigurado nga ururayan nan ti panagawid ko. Talaga nga ipatpatag mo unay ta anak mo. Naggasatan nga ubing, tadain na naakaskan ka amang ipatpatag launay kan kuwana. Isulaangan ti nabatbati kanyak, sipod pimusay ti amana. Iso ti makagapo, no apay akas taunay ti panagsalukag ko, tapno maipaayak iti naranyag amasakbayan. Apay nga minadinak pa'y laklonen, tapno ada kabinadang mo amang ragpat kadag iti arapaap mo. Diyak kaya't mairaman ka iti responsibilidad ko iti anak ko. Baro ka, laglagi pamday ta. Ado ababalasang ti mabalin mo apagraywan. Saan akas kanyak abalo, kan addaan anak. Raquel, saan na napatag kanyak no asino ka, kunan niya ti katataom? Ay ayatan ka, kat nakasagana nga agbalin ama ikadwa nga ama ti anak mo. Ama ano makmakla at kalaang, Steve. Sana pulos. Ngam saan ka nga apuraan? Makaurayak no kaano nakasagana ka na mangilukat iti pusom para iti may kadwa nga ayat. Agyaman ak, Steve. Nakitak no kasano ti kinasayaat mo a tao. Ikanak kumapay ti gundaway ko nga agpanunot. Wan Raquel. Sumutlagayam ang naglaklakaya ka baro. Tadagayam dumteng akaskan ka iti biyag ko. Makaurayak, Raquel. Aklonek nga iti ipupusay ti asawak, kaslaak na putedan iti may sa asaka manang Emmy. Nupay kasta, masapul nga agbalinak anatibker para iti anak ko. Kanayon met amang ijaya ti tulong dagiti dadakkel ko, nga masansan a pagkadkadak, takabaelak pay met nga isakad ti panagbiag mi, ken ti panagadal ni Paul nga anak ko. Adda ka opisinaak nga agdatdaton kanyak manang, may sa abaro. Ididamo, adda pa nagduaduak iti kinapudno na kanyak. Gapungarod iti kasasaad ko nga addaanan iti anak. Ngem iti panaglabas ti aldaw, pinanaknakan na ti kinapudno na kanyak. Iso nga ininot meten a nagayatak kan kuana, ket inaklon ko. Ngem inlimad mi ti amin iti anak ko, taamangan no di na maawatan.
Dagiti naganak ko ti makaammo nga addan ka relasyon ko. Kat idagbaybayagan ti relasyon mi ka ni Steve. Inalukoy dak nga ipudnukon ti amin iti anak ko. Kaya't da ka no makasarita, Papang. Wen, Raquel, May papanitian niya, Papang. may papan ka na kayo ka ni Steve. Nabayag matan nga da relasyon niyo. Apaya diyo pala ipudno ka ni Paul. Mabuti nga, Papang. Amano din na kami maawatan. Iha, kasano nga rod ang makunam di kastano di mo pa impadas. Madlaw ko ka talaga na pudnukan ka ni Steve. Kaya nakasagana ng agbalin na may kadwa nga ama ti apo ko. Nabayag mo nga ibagbagaday ta ni Steve kanyak, Papang. Ngam adda ngamin panagamak ko. Padasam nga min, iya. Ipalawag mo ti amin ka ni Paul. Amo ka maawatan na kayo ti apo ko? Sapay la ko mga rod, Papang. Kaya't matan ni Steve ang maamuanan ni Paul, ti maipapan kada kami adwa. Adakon, Mami? Ha? Adagayang bisita yo? Wen anak, iso ni Titom a Steve. Hello, Paul. Nagsangot amat langan iti personal. Kanayon nakadakamatan kanyak ni Mamim. Sino kayo? Paul, anak. Kaya't ko nga iyam-amukan ka, ti agbalin amay kadwa a dadim. Ha? Ni Titom a Steve. Anya? Agayang ayat kayo, Mami? Wen, Paul. Ay ayatag unay ni Mamim. Iso kayat kamutin na formal amam mo iti personal. Dan kasukat ni Daddy, Mami? Anak, iti kaanuman, saan to amapunas ti panagayat ko ka ni Dadim? Agtalinaad ni Dadim dito'y puso. Nga masapol kumot ti kabinadang amang padakkel kan ka. Di ka agdanag, Paul. Nakasagana ak ang mga kamiti na panawan ni Dadim. Basta ikan na kumay ti gundaway, amang ipanaknagkan ka iti dayta. Sapay ko matamaawatan na kami ka ni Titom a Steve. Paul, anak. Lolo? Apay akas jay? Adamat gaya man kasukat day di Daddy iti puso ni Mami? Apo, di mo panunutin na saan na napatagday di dadim ka ni Mamim. Iso di mo ibaga nga dan kasukat na iti puso ni Mamim. Lolo? Panawan mat siguro tap tumadaan manan iti katakunay na iti biyag ni Mamim. Ada ka binadang na aging ga iti bumakit. Ada ka dua na amang ipaaykan ka iti nasaya at amasakbayan. Nga madanton sa bala pangipayan ni Mami ti atensyon na, Lolo. Sa anak ka din na napatagkan ko, ana? Sa anak ka din nga umdaskan ko, ana? Tapay ang nagbirok pa lang iti sa bali. Sa bali ti anak. Sa bali mo ti asawa, apo. Di mo ka di kayat nga dan kadwam amang ipatag ka ni Mami. At dan mangisakit kan mangtaripato kan kuana malaksid kan ka. Basta di danam na mga natitratok kan ko, ana? Katkaslamat lang iti tratok iti day di Dadik. Ha? Ipatpatag ko unay day di Dadik, Lolo.
Katawan apulos ti mabali namang sukat ken kuana iti pusok. Paul, anak, mabalinta ka diti agsarita. Owen, mami. Maipapanitan niya. Napagduman mi ka ni Tito ma Steve, nga agnaadmatan ditoy. Tapno may maysan nga apartment ti bayadan na. Ha? No kasta. Kadan natamatan, mami? Wen anak, katnam na maag nga agkatunusan kayo. Nasimpot ni Steve, katno kasano ti panagraam mo kanyak, kasta ka kumamat kan kuana. Ikam iti gundaway amang ipanagnak, ti kinasaya at naatao anak ko. Ipatpatagnak ni Steve, kat amok akasta kamat kan kuana. Nagdan na kami nga rod akas agasawa ka ni Steve iti apartment anabayagan apag nanaadan mi iti anak ko manang Emmy. Impaay ni Steve kada kami nga agina ti obligasyon na kas padre de pamilya. Awan apulos ti makunakken kuana, ta imparik na ti pammateg na kada kami iti anak ko. Nga madlaw alikliklikan ni Paul nga anak ko daytoy. Sala makisarita, no ni Steve ti umuna a makisarita kan kuana. At dapay dagiti kanito asabali ti sungbat na tunggal kasasao ni Steve. Kanayon pa yan arumwar nga uray awan ti serek na iti pagadalan, kat masansan pa'y amarabyanan nga agawid. Apay nga itakala nga sumangpad, Paul. Adalo man ti rabi. Adala na panan mi kadag iti barkadak. Masansan mo ti kastangar aramidam. Kanaya na madanagan kan ni mamim. Apay nga minamadanagan kanyak. Awan ti mapasamak kanyak kadakas, takadwak dagiti barkadak. Anak, kayat da kalaan nga ilisi iti pagkad. Awan ti mapasamak kanyak kadakas kunakmat. Kan mabalin ka di. Di nakawagan iti anak. Tasan mo't asikat ti amak. Sige. No, kasta ti kayat mo. Nga may pakpakasikan ka. Ipagpagapumlakuman ka ni mamim. Di ka agaramid iti banag apakaisag makam. Sige, kayat kong tagin na. Makaturturog akon. Apay akas diti panagsungsungbat mo ka ni Tito ma Steve. Awan na pulos respetom kan kuana. Kasano? No mas asta? Kunamnan iso ti daddy? Mangmangag mo ka diti bagbagam. Saan ka kadi amabain kan kuana? Iso ti mang supsuporta ka data. Manipod sa anak kon nga agtrab-trabaho. Takayat na nga ipamaysaklaan ti mga sikaso kada kayo adwa. Tilaang pagimbagam ti pampanunutan mi, Paul. Awan tinasayata pagbanagam no barkada laang ti ininto naram. Agadal ka kitya na imbag, day talaang ti dawdawatan mi kan ka. Agmay-may saka nga anak mi,
Kaya't may anasaya at ti agbalin ang masakbayam. Agad adalakmat, mami. Ngamlalaok kam iti barkada. Sigurado ka nasaya at dagita barkadam? Awang ano di mo mapupuutan kat igulguluda kagaya man iti saan anasayaat? Nasisingpot dagiti barkada ak, mami. Nasingpat ka di ti kasta? Nga aging ga iti rabi kat adda kayo di takannag? Anyo ti aramidan dagiti naganak da? Saan da birbirukan dagiti anak da? Adda umno nga oras a panagawid anak ko. Saan ano kaano nga adalaman ti rabi sa kayon to pay laagawid? Sorry, mami. Ngamjak ngamin kay tagtalina dito eh. Nangruna na da dito ni Tito Steve. Jak kay ta panunutan dagiti makamamu kada tayo. Analipata kunday di daddy. Gapoy tinasayata pan nakilanglangan ko kan ni Tito Steve. Apay kinastigom pay lang ni Paul. Binaybay amlat na kuman. Saan na mabalin, Steve? Aglablabos ang day nga ubing. Awan na pulos respeto na ken ka. Agbaliw tumot lang day jay, Raquel. Kaano pa'y? Saan mo ta nabasit nga ubing? Tapno di na makita no kasano ti panangyali kakam kenkwana. Nalablabos pa'y ngampudno nga anak ti tratom kenkwana. Ipapaay mo amin na kasapulan na. Anya kumapay ti birukan na. Mabalin ka di. Ipaayam ito na agundaway ti anak mo. Di kag danag. Maawatak ni Paul. Nga maadan panagamak ko. Ang mga numauma ka, kat panawan na kami nga agina. Nang runa kat saan tapay ang nagkalaysa. Raquel, saan to ang mapasamak dayta? Napudno ti panagayat ko ken ka. Amin ang napatagkan ka. Napatagmatan kanyak. Nang runa ta anak mo. Saan ta mo ta mabalin ta agkalaysa, aging gadi nakpay na aklon ta anak mo nga agbalin ang may kadwa nga amana. Mababain akon kan ka, Steve. Kat no kas pangarigan na agbaliw ti panunot mo. Maawatan ka. Amo kadakkelan ti sakripisyom kada kami nga agina. Raquel, sakbay nagdato nakkan ka. Sinagana akon dagiti kakastoy a pasamak. No saan na ka makaanos, diyak ko masinarak da ito sitwasyon saan ka di. Iso anam na maam, asa anak to asumuko. Sa anak nga give up, aging ga iti maaklon nak tumutlaang ni Paul nga anak mo. Grabe imanen, awan pa'y ni Paul. Napanan naman ngatan. Tinasaya at siya kundi manguray kan kwan. Mapan ka ni ti silid ta. Agin anakan, tapno saan kakit ding agdandanag. Ha? Adaw mawawag kan ka, Raquel. Ni Paul? Sung bata mo na, tama nga no napatagtiyawag na. Sige. Hello? Paul? Rabiin? Ayan mo... ha? Uwan, siyak na rod. Sino ka? Apay nga dakan ka ti cellphone ti anak ko. Ha? Pulis ka? Ha? Anya? Adda di ta presinto ti anak ko? Sige sir. Umay kami itamot laan. Agyaman nak sir. Bye. Apay, Raquel. Anya tinapasamak. Adda ka no dapol iti presinto. Kat kasapulan data ijay. Anya? Ala, agpulis ka nga rodan. Mapanta adagos iji presinto.
ipakitam ti bunga ti panakibarbarkadam. Nairaman kan iti gulo. Naimbaglaangan ta nakasarita ni Titom a Steve dagiti naganak ti dinang ranyo. Iso asaan da kayon nga indarum. Kayat mo kaditi maibalod, ha? No siya klaang, jak amo ti nararamid ko iti dayta na kairamramanam. Naimbaglaangan ta da ni Titom nga Steve. Oh, apay adik agtagtagari. Ita nga ipakitam ti kinaturad mo. Raquel, husto daytan. Baybayang magina na ta ubing. Ngam Steve, masapul ang mabagbagaan day tanga ubing. Saan asinsinan tinakaipasungal ngalan na ita? Wen, ada akon dita. Mala, husto daytan. Da kamin tulangan na doon agsarita. Saan mo nga ong tanpay? Ngam Steve. Huston ko naklangaroden. Paul Barok, alan, mapan ka niti silid mo. Aginanakan. Adalam una yung terabi. Adapay klase minton bigat. Barang numakastrek kamatlaeng Barok. Agyamanak? Steve, sigurado ka... Tuston ko nakmat. Tinasayaat. Aginanatamat din. Rabi una yan. Ala, umay kan, Raquel. Nakaring kamot gaya man, Paul. Ala, umay kang tagarmusarkan. Nakaluto akon. Siya akong tinagluto tamadik ano tirik na ni mamim. Oh, apayakit kita nakmutlatan. Amukon. No ti may papani tinapasamak itirabi iti pampananutam. Lipatan mo day jay. I'm sorry, Tito. Amok nga do ti basol ko kada kayo ko ni Mami. Nangrunakan ka, Tito. Ngam itilaksid dagiti na aramid ko. Isaksakit na klata. Rumbang lang, Paul. Gaputa saan ka na sa bali kanyak. Kasla anak kamutan. Gaputa anak nakakit nga rod ni mamim. Sapay la kumata mapakawan nakpay, Tito. Kat ikarit nga agbalbaliw akon. Jakon aramidin dagiti banag ang makapadakis kanyak. Agyaman nakta nakaamiris kamatlaangan, Paul. Sapay la kumatasan ka mauma amang tartarabay kanyak, Tito. Saan na kami kumapampanawan ka ni Mami? Saan to, Apolos? Gaputan na patag kayo kanyak ka ni Mami. Agar mo sarkan, tay tulad kayo pagadalan nyo. Ha? Isumot lang kayo sa amalabasak ti pagadalan nyo na sumre ka kiti trabaho. Idagas kan, tapno di kakit maladaw. Ang kabailam ka diti sumre kita? Amo ka napuyatan ka unay. Kabailak, Tito. Nasayat nga rin no kasta, tapno di kakit aglangan. Alan, agar mo sarkan, Paul. Mami, mabalin kayo kada kasarita ka ni Tito Steve. Anya manan da ito'y pon. Adda ka di manan parikot. Raquel, baybayan pa'y nga minyag sa ni Paul. Kasano maamom nga iti ibagana, noon una amat din. Tama nga no problema manan ti ibagana. Raquel, mabalin ka di nga agkalma kalaeng. Amang ano kabutang na kanton ti anak mo, no kasta ka na yung ti jar mo ang makisarsarita kan kuana. Ala, Paul, ituloy mo ti kayat mo nga ibaga. Agyamanak, Tito. Ha? Mami, kaano ka din agkalay sa kayo ka ni Tito Steve? Ha? Anya ti kunam? Kaano nga agkalay sa kami? Kani Steve? Nalawag mo timbagak saan ka di, Mami? Kaano nga agkalay sa kayo ka ni Tito Steve kunak?
Tapno opisyal mo ito ni agbalin adadik ni Tito Steve. No kasta? Maaklon mo ni Steve? Akas may kadwa nga amam, anak? Uwan, mami. Kat agkidawak iti pamakawan kada kayo. Gapo ka dagiti na aramid ko iti kalabas. Dagiti sakit tinakam nga impaay ko kada kayo kan ni Tito Steve. Daddy Steve Paul. Daddy mo tanti iyawag mo kanyak. Ta iti kabiita na panawan. Ikalay sakon ni mamim. Ha? Steve? Nalawag tinangag mo, Raquel. Ikalay sakan iti mabiit. Tanaaklon na kon ni Paul amay kadwa daddy na. Di mo't kasta ti kunakkan ka. Apama na maaklon na kun da anak mo. Agkalay satan na dagos. Kayat ko launay dayta, Daddy Steve. Oh, mami, anya ti makunam. Amangan no agbabawi ni Daddy Steve. Agyaman na kanak ko. Tanaklon mo matlaangan ni Steve. Namnamaam nga agtinulong kami amang suportakan ka. Kan mang tunoy ka dagiti arapaap mo. Ipatpatagda ka unay anak ko. Unay. Mami, tisungbat mo tir orayin mi ni Daddy Steve. Ikalay sana ka kanon. Anyang iti makunam. Ha? Uwan Kayat ko launay no ikalay sana kon Steve. Kayat ko launay. Dayta siguron ti karagsakan akan ito iti biyag ko, sipod na balo akma ng Emmy. Jaklaim pagarop, aga po iti may sa apagteng, adimi ni namnama apakaisungal ngalan ni Paul nga anak ko. Kalaat maten nga agbaliw ti amin. Apaman anaurnos ti amin, nagkalaysa kamin ka ni Steve. Kat nagsublimatan iti sigod ak kinaragsak kan kinasingpet ti anak ko. Akas idi si bibiyag paylaeng ti pudpudno nga amana. Nabayag man anaklon ni Paul ti panakirelasyon ko iti sabali. Pakaragsakak unay tinagbalin abungan na nang runa tamakunak at talaga amay ka rin ni Steve nga agbalin amay kadwa nga ama ti anak ko. Tadi na pulos imbilang asabali ni Paul. Itamanang kanayon nga adda iti dean's list ni Paul. Kat makatawan laangan, agturpuston iti kolehyo. Adamoten dua nga adi na, kat makita mi ka ni Steve ti panangipatag ni Paul kadakwada. Iso asyak manang, aglaplapusanan ti ragsak ko. Sapay la kuma, tanakaibati iti liwliwakan adal ti insalaysay ko. To'y pagayam mo, Raquel. Pagayam ko a Raquel, maragsakanak, takalpasan ti ado a panubok, naurnos matlaang ti pamilyayo iti may kadwa lalaki adimteng iti biyagyo nga agina. Saludo ak ni Steve. Saan analaka tinagdalanan na, tapno may panagnak na laang tinapudno a panagayat na ka. Kat saan mo't anaupay, tanagunod na matlaang ti pamatag ti kakaisuna nga anak mo. Sapay kumatag tultuloy ti kinaragsakyo kasmay sa pamilya, nang runat ako nam nga damoten bukod yun nga anak ni Steve. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi.